Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Wieczór łagodnie spowija góry, doliny i pola. Słońce zachodzi powoli, ale nazajutrz powróci. Podziw przejmuje człowieka, kiedy ogląda Twe dzieła. Boże, co dajesz swe prawa mrokom i jasnej światłości. Wtedy, gdy ciemność ogarnie swoim milczeniem niebiosa, siły działania osłabną, człowiek znużony odpocznie. Niechaj więc słowo przedwieczne, które jest blaskiem Twej chwały, serca strudzonych napełni szczęściem nadziei i wiary. Ono jest słońcem bez wschodu, ani zachodu nie dozna. Wszystko swą mocą ogarnia, niebo przenika weselem. Tym światłem, Ojcze, rozjaśnij noc, która wkrótce nadejdzie, abyśmy pieśnią sławili Ciebie z Twym Synem i Duchem. Amen. Z ufnością oczekujmy przyjścia naszego Zbawiciela w chwale. Jedynie w Bogu spokój znajduje ma dusza. Od Niego przychodzi moje zbawienie. Tylko On jest opoką i zbawieniem moim. On moją twierdzą, więc się nie zachwieje. Jak długo będziecie napadać na człowieka, przewracać go wszyscy jak pochyłą ścianę, jak mur, który się wali. Oto usiłują go poniżyć i kłamstwem się rozkoszują. Błogosławią kłamliwymi ustami, a przeklinają w sercu. Jedynie w Bogu szukaj spokoju, duszo moja, bo od Niego pochodzi moja nadzieja. Tylko On jest opoką i zbawieniem moim. On moją twierdzą, więc się nie zachwieje. W Bogu zbawienie moje i chwała, Bóg opoką mocy mojej i moją ucieczką. W każdym czasie Jemu ufaj, narodzie, przed Nim wylejcie wasze serca. Bóg jest naszą ucieczką. Synowie ludzcy są tylko tchnieniem. Synowie mężów kłamliwi. Unoszą się w górę na wadze, bo wszyscy razem są lżejsi niż oddech. Nie pokładajcie ufności w przemocy, ani na próżno nie łudźcie się rabunkiem. Do bogactw, choćby rosły, serc nie przywiązujcie. Bóg raz powiedział, dwakroć to słyszałem, że moc należy do Boga. I u Ciebie, Panie, jest łaska, bo Ty każdemu oddasz według jego czynów. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Z ufnością oczekujmy przyjścia naszego Zbawiciela w chwale. Niech Bóg nam ukaże pogodne oblicze i nam błogosławi. Niech Bóg się zmiłuje nad nami i nam błogosławi. Niech nam ukaże pogodne oblicze, aby na ziemi znano Jego drogę, Jego zbawienie wśród wszystkich narodów. Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy. Niech wszystkie narody oddają Ci chwałę. Niech się narody cieszą i weselą, bo rządzisz ludami sprawiedliwie i kierujesz narodami na ziemi. Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy. Niech wszystkie narody oddają Ci chwałę. Ziemia wydała swój owoc. Bóg, nasz Bóg, nam pobłogosławił. Niech nam Bóg błogosławi i niech cześć Mu oddają wszystkie krańce ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze,
i na wieki wieków. Amen. Niech Bóg nam ukaże pogodne oblicze i nam błogosławi. Z Niego i przez Niego i dla Niego jest wszystko. Jemu chwała na wieki. O głębokości bogactw, mądrości i wiedzy Boga, jakże niezbadane są Jego wyroki i nie do wyśledzenia Jego drogi. Kto bowiem poznał myśl Pana? Albo kto był Jego doradcą? Lub kto Go pierwszy obdarował, aby nawzajem otrzymać odpłatę? Albowiem z Niego i przez Niego i dla Niego jest wszystko. Jemu chwała na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Z Niego i przez Niego i dla Niego jest wszystko. Jemu chwała na wieki. Wszyscy wobec siebie wzajemnie przyobleczcie się w pokorę. Bóg bowiem pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Upokórzcie się więc pod mocną ręką Boga, aby was wywyższył w stosownej chwili. Wszystkie troski wasze przerzućcie na Niego, gdyż Jemu zależy na was. Strzeż nas, Panie, jak źrenicy oka. Ukryj nas w cieniu Twych skrzydeł. Strzeż nas, Panie, jak źrenicy oka. Ukryj nas w cieniu Twych skrzydeł. Wołamy do Ciebie, bo Ty nas wysłuchasz. Ukryj nas w cieniu Twych skrzydeł. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Strzeż nas, Panie, jak źrenicy oka. Ukryj nas w cieniu Twych skrzydeł. Bóg okazał moc swego ramienia, rozproszył pysznych, a wywyższył pokornych. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg okazał moc swego ramienia, rozproszył pysznych, a wywyższył pokornych. Radujmy się w naszym Bogu, który hojnie obdarza swój lud dobrodziejstwami. Zanieśmy do Niego gorliwą modlitwę. Obdarz nas, Panie, łaską i pokojem. Wiekuisty Boże, dla Ciebie 1000 lat jest jak wczorajszy dzień, który przeminął. Spraw, abyśmy pamiętali, że nasze życie jest podobne do kwiatu, który rozwija się rano, a wieczorem usycha. Obdarz nas, Panie, łaską i pokojem. Udziel ludowi swojej manny, aby nie odczuwał głodu. Daj mu żywej wody, aby nie pragnął na wieki. Obdarz nas, Panie, łaską i pokojem. Spraw, aby Twoi wierni
wytrwale dążyli do niebieskiej ojczyzny. Niech w czasie pracy i w chwilach odpoczynku szukają Twojej chwały. Obdarz nas, Panie, łaską i pokojem. Daj nam, Panie, sprzyjającą pogodę, abyśmy mogli zebrać obfite plony ziemi. Obdarz nas, Panie, łaską i pokojem. Wybaw nas, Panie, od wszelkiej szkody i ześlij obfite błogosławieństwo na nasze domy. Obdarz nas, Panie, łaską i pokojem. Dopuść zmarłych do oglądania Twojego oblicza i nam również daj szczęście przebywania z Tobą. Obdarz nas, Panie, łaską i pokojem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Twoje imię jest święte, a Twoje miłosierdzie sławią wszystkie pokolenia. Przyjmij prośby Twojego ludu i spraw, aby nieustannie Cię wielbił. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.